Пасэрей зэманым адыгэхэм я дуней тетыкӏэм къигъэщӏауэ ӏуэхугъуэ куэд къадекӏуэкӏыу щытащ. Адрей лъэпкъхэм нэхъ дапыщӏа хъухункӏэ, дунеишхуэм дылъэӏэсыхункӏэ абыхэм ящыщ куэд тӏэпыхуащ, псалъэм папщӏэ, адыгэ сабий джэгукӏэхэр. Цӏыкӏухэр зэрагъэджэгуу щыта джэгукӏэхэр цӏыхубэм хахьэжын мурад яӏэу Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэм хэтхэм я гупыжкӏэ тхьэмахуэ зыбжанэкӏэ бгъэзэжмэ, Абхъаз утым деж Джэгурыгу жыхуиӏэ адыгэ сабий джэгухэр щекӏуэкӏауэ щытащ. Джэгурыгум къызэщӏиубыдащ къафэхэмрэ пасэрей адыгэ сабий джэгукӏэхэмрэ. Зэпеуэм хэтахэр Ӏэдииху къуажэм дэт тӏощӏрэ еханэ курыт еджапӏэм и сабийхэращ. Псори зэхэту цӏыху тӏощӏ. Ахэр гупитӏу гуэшауэ щытащ, Ӏэдиихурэ Нартыгурэ. Къыщынэмыщӏауэ джэгум хэтыну къэкӏуахэт Пщыхьэлӏ Замиррэ Унэжокъуэ Тимуррэ ягъасэ къэфакӏуэ цӏыкӏухэр. Джэгур зы къафэ теплъэгъуэкӏэ къызэӏуахащ. Илъэс едапщанэ мэхъу мы Абхъаз утым пасэрей адыгэ къафэ къэдублэжауэ джэгу хъарзынэ зэредгъэкӏуэкӏыр, ауэ адыгэм джэгу жыхуиӏэм къригъэкӏ закъуэр къафэ къудейтэкъым. Абы пасэрей сабий адыгэ зэпеуэ зэрехъу, нэхъ балигъ зэпеуэ зэрехъури, мы ди щӏалэгъуалэ къыдэкӏуэтейм мис а пасэрей сабий адыгэ джэгукӏар къедгъэлъагъуну ди мураду нобэрей ӏуэхугъуэ къызэдгъэпэщауэра къафэри зыхэту, джэгукӏэ зэмылӏэужьыгъуэри зыхэту. Сыт хуэдэ джэгукӏэ хэбгъэхьар, Идар, мы нобэрей зэпеуэм щытын? Япэрауэ, кӏэн джэгу хэтщ, адэкӏэ къатэ жыхуиӏэ зэпеуэр, дамэкъуэ зэпеуэр, уэрдыхъугъажэр, итӏанэ кӏапсэ зэпеӏэр. А итхумкӏэ зэкӏэ нобэрей махуэр дэтхыну ди мурадщ. Адэкӏэ Тхьэм жиӏэу, дыпсэурэ дыузыншэм, адрей нэгъуэщӏ джэгукӏэ куэди къыхэдгъэхьэну ди гугъэщ. Ди лъэпкъэгъухэм зыхуэзгъэзэну сыхуейт. Дэ ди лъэпкъыр фӏыуэ дывгъэлъагъуж, дэ ди бзэр фӏыуэ дывгъэлъагъуж, дэ ди хабзэр дывгъэӏыгъ, дэ ди щэнхабзэ, ди культурэм хэдмыщӏыкӏмэ, адрей лъэпкъ ди гъунэгъухэм зыхуэдмыгъэщӏагъуэмэ фӏыкӏэ, ар дэ зыми къыддиӏыгъынукъымэ. Аращи, цӏыкӏури инри дызэхэвгъыхьи, адыгэ лъэпкъыр зэрыщытын хуейм хуэдэ увыпӏэ идывгъэгъэувэж. Фӏэхъус апщий, пщӏэ зыхуэсщӏ ди лъэпкъэгъухэ, иджы ди къэфэныр тӏэкӏу зэпыдгъэунщи, пасэрей сабий адыгэ джэгукӏэхэм яужь дихьэнщ. Иджы ӏэгуауэ макъкӏэ къедывгъэгъэблагъэ Нартыху жыхуиӏэ сабий гупыр. Мыткӏэ фыкъэувэ. Адыиху жыхуиӏэ гупыр си ӏэ ижьымкӏэ фыкъэув. Япэ ди адыгэ джэгукӏэм дызэреджэр къатэ. Пасэрейм губгъуэм ихьэти, моуэ нывэ пӏащӏэу нывитӏ къагъуэтти, а нывэмкӏэ зэпеуэу щыта. Дэ мы абхъаз утым дыздетым нывэу мы пхъэ ӏыхьэ къэдгъэсэбэпыну. Иджы джэгукӏэм и мыхьэнэр. Япэу Астемыр мы нывэр изотри, модэкӏэ едз. Нывэр адэкӏэ здидзам, сэ мыдрей фӏыцӏагъэ зытет си нывэр кӏэлъызодзри, нывитӏым и зэхуакум, ӏэпитӏымкӏэ муэду удэӏэбэфым къэпхьэхуауэ къокӏ. Къывгурыӏуа? Иджы мис ауэдурэ зыр зым иужьурэ дыджэгунущ, баллибл къэзыхьыр мы къатэ ди зэпеуэм текӏуауэ къэдбжынура? Псоми къывгурыӏуа? Пасэрей выгум вы щӏэщӏаитӏым я плӏэм муэду дэлъу витӏыр еӏэу щыта, ауэ дэ къыдэзэрыдгъэсэбэпыну нэгъуэщӏ. Иджы щӏалэхэр гупитӏым ящыщыр мис мыбдеж фыкъэувыт. Сэ иджысту зэрызгъэлъэгъуэнум хуэдэу, нэхъ жыжьэ фыӏэбу, фымыджалэу фыкъэкӏуэтэжын хуей. Мис иджыпсту фэзгъэлъэгъуну. Адыгэ гупым ӏэгу дыхуевгъауэ ара текӏуам иджыпстурей зэпеуэр. Иджы къыкӏэлъыкӏуэр. Щӏалэ цӏыкӏухэр гупитӏым щыщу мыдкӏэ фыкъэкӏуати фыкъэув. Хъыджэбз цӏыкӏухэр а фыздэщытым и дей фыкъанэми тэмэм. Тӏу, щы! Куэдкӏэ емыфӏэкӏами, япэрей джэгугъуэм щытекӏуар Адыиф гупым хэт цӏыкӏухэращ. Зэпеуэр иуха иужь зэныбжьэгъухэр къызэдэфэжыну, къызэдэуджыжыну ӏэмал яӏащ. Джэгурыгум щытекӏуахэр, хэтахэр ягъэлъэпӏэн мурад яӏэу къызэгъэпэщакӏуэхэм саугъэтхэр ягъэхьэзырат. Ахэр гупхэм езытыжар Думэныщ Ӏэулэдинщ. Адыиф гупым къыбгъэдэкӏыуэ зы хъыджэбз цӏыкӏу мыдэ фыкъакӏуэт, зы тыгъэ къыхуащӏынщ фыкъыӏухьэ мыбдей. Адыифым бгъэдэкӏыуэ, мес мы хьэтекӏуэ баш цӏыкӏур фэеплъу къыват, Тхьэм фигъэузыншэ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, фыразэ. Тхьэм фыкъигъэгъэхъу, къуэхъупс фиухуэ. Адрейуэ, адрейуэ Нартыгум щыщу зы щӏалэ цӏыкӏу фыкъыӏухьэ мыбдей, Нартыгу, Нартыгу, Нартыгу. Нартыгу, Нартыгум щыщу къакӏуэ. Мыбдей зы саугъэт цӏыкӏу щыӏэщи, Тхьэм фӏыкӏэ зэрывигъэхьэ, фигу фӏыуэ къэкӏыжу, мис мыр зэи фщымыгъупщэу, фыкъекӏуалӏэу, фыджэгуу, джэгуныр фи ӏуэхуу, фыузыншэу Тхьэм фигъэпсэу. Тхьэразэ фыхъу. Мыдрейуэ мы джэгур къафэм хэтауэ Бжьыхьэлӏ Замир и гупыр. Тхьэразэ фыхъу, Замир Тхьэм уигъэпсэу, гугъуехьыншэ Тхьэм фищӏ. Адэ-анэ лъэуджыджахэри Тхьэм гугъуехьыншэ фищӏ. Абы къыщынэмыщӏауэ Унэжокъуэ Тимур, Унэжокъуэм и гупыр. Тхьэразэ фыхъу, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, гуфӏэгъуэкӏэ, фӏыгъуэкӏэ, ехъулӏэныгъэкӏэ куэдрэ зэхуэсын, узыншэн Тхьэм дищӏ. Хэлэжьа гугъу ехьахэм Фӏыщӏэшхуэ худощӏ, Тхьэм фигъэпсэу, Тхьэразэ фыхъу. Мы сабийхэм адыгэ хабзэр, адыгэ фащэр, адыгэ хабзэр, адыгэ джэгухэр ар ящымыгъупщэу, лъэпкъми, цӏыхуми, адыгэхэми ящымыгъупщэу ар зезыхьэну, ар щымыгъупщэу мы цӏыкӏухэр къыдэкӏуэтеину ауэдэу сыхуейти, абы мы сщӏын щхьа, езгъэлъэгъун щхьа, ар езгъэщӏэн щхьа къэсша. Нтӏэ, фэ цӏыкӏухэм дауэ къыфщыхъуа нобэ фызэплъар? Уэ икӏи укъэфа икӏи ууджат? Дауэрэ къыпщыхъуа, уигу ирихьа? Нтӏэ, сигу ирихьащ. Сыт хуэдэ джэгукӏэра нэхъ уигу ирихьа? Уэри уджэгуну ухуей ухъуатэӏэ? Нтӏэ. Нтӏэ, дяпэкӏэ дыджэгуу щытмэ укъытхыхьэну? Нтӏэ. Уэ цӏыкӏум щэ, уэ уи ӏэ цӏыкӏум сыт епщӏэжар? Нобэ? Туникэм сыкъехуэха. Туникэм къехуэхауэрэ? Садик школым. Нтӏэ, нобэ уи ӏэ цӏыкӏур узу абы щхьа къомыгъанэу укъэкӏуарэ уеплъыну? Нтӏэ. Нтӏэ, сыт хуэдэ нэхъ уигу ирихьа, сыт хуэдэ джэгукӏэра? Къафэра. Сыт жыпӏа? Къафэра. Къафэра уигу ирихьар? Къафэм укӏуэрэ уэ цӏыкӏур? Хьэуэ. Нтӏэ укӏуэну? Нтӏэ. Дызыхэсыр дыуэршэр пэт зэрыпщӏэщи, Идар Забынэ гугъэкӏи щыӏэщ, жаӏэми къыхилъхьэщ, жаӏэми икӏи щӏалэгъуалэ хасэ Нартхэку иджы щӏэдублэм абы къыбгъэдэкӏыу щӏауэ куэд мазэ, мазитӏ яужь дитауэ жыпӏэ хъуну, абы япи джэгу дощӏ илъэситӏ лъандэрэ. Ара. Ублэм хэс жаӏэ, яужь зэрихьэу уфӏэфӏщи, Лъэпкъым щхьа ущӏакъуэм щыгъуэ, уигу щыузым, ущыфӏэфӏым щыгъуэ къохьэлъэкӏым зыри. Ар икӏи цӏыху ныбжьэгъу пэж къыбгъэдэту щытмэ, гугъу тӏэкӏуи къыхыхьащ, зыгуэр тӏэкӏуи мыст хъуащ, ауэ Алыхьым хуей нэхъыжь тӏэкӏуи тхэтщ. Къэрали тӏэкӏу дэӏэпыкъуа, ди нэхъыжьхэм Мэжид ӏутӏыжыр. А занщӏэу пыщэнщи, фӏыщӏэ занщӏэу абыхэм яхуэщӏын, Мэжид ӏутӏыжыр ӏейуэ къыддэӏэпыкъуа тыгъэкӏи, псалъэкӏи, чэнджэщкӏи мыткӏэ ди нэхъыжь дыдэу тхэт Аулэдин Думэныщыр. Абы фӏы дыдэу псалъэшхуэ жесӏэну сыхуей. Мыткӏэ икӏи фотосалон Дыгъэ и тхьэмадэ Талгъэт. Абы икӏи тыгъэшхуэ къытхуищӏа, зы сомкӏэ къыддэӏэпыкъуа. Мыткӏэ Адыиху школым хэтам, джэгукӏэм, зэпеуахэм, абыхэм псоми икӏи егъэджакӏуэ Аскер Борэр, я школым я нэхъыщхьэр икӏи псоми тхьэразэ пхухъу жесӏэну сыхуей. Мыткӏэ къэфакӏуэ цӏыкӏу къэфакӏуэ гупыр икӏи Шыгъатӏэ Замир и къэфакӏуэ гупыр, Налокъуэ Тимур и къэфакӏуэ цӏыкӏу гупыр. Абыхэми нобэ ди ӏуэхур даха, итхуагъэдэхащи, псоми Алыхь арэзы къыпхухъу жысӏэу. Джэгурыгум япэ дыдэ тщӏауащи, зыгуэр тӏэкӏуи мысту зэрылъагъукӏэ къыхэкӏащ, дыауащи, Тӏысынурэ зэхэтхынурэ етӏуанэгъуэгу Алыхьым жиӏэу щытмэ, уже псори зэхэхауэ нэхъыфӏу, нэхъ дахэу тщӏынущ. Нобэрей ӏуэхум муэдэ куэд егъэкӏуэкӏын хуей, муэдэу зэныбжьэгъу щӏалэ Асчэр Борэм къыджиӏэри, школ егъэджакӏуэхэм къыджиӏэри сабийхэр къэтшэн хуей хъуа. Сабийхэр гъэгушхуэн хуей, муэдэ ӏуэху нэхъыбэ егъэкӏуэкӏын хуей, сабийхэм хабзэ нэмыс хэлъу гъэсэн хуей. Мысту сабий хэтахэри щӏалэгъуалэура, сабийм зэребгъэлъагъум хуэдэпсу ӏуэхури екӏуэкӏын хуэдэ. Япэу Биджей Замир ди школ тхьэмадэу щытщи, тхьэразэ пхухъу жыдоӏэ. Занщӏэу жытӏати, мис модэ ӏуэху диӏэщи, мис модэ щӏалэгъуалэхэр, щӏалэ цӏыкӏухэри дэтшэн хуейти, зэи проблемэкъым, жиӏа, фыкӏуэ, Тхьэм жиӏэ, Тхьэм фигъэхъулӏэ, жиӏа. Кокова Залинэ ди завучри хэту абы и гъусэу зэи проблемэ дыхэтакъым, зэи мыстым фыкӏуэ жиӏа, гъуэгу махуэ жиӏа. Жытӏа абыхэм дипсэлъа, нтӏэ, мис модэ фыхэтыну, фыджэгуэну, мис модэ мыбы. Къапщтэу щытмэ, езы сабийхьэра, нтӏэ, дэ дыкӏуэну жаӏэри, кхъа, дэ къафщтэ жаӏэри, мис адрей классхэм щеджэ щӏалэ цӏыкӏухэми дыдей къакӏуэт, кхъа, хъуну щытмэ, фи гъусэу дынэкӏуэну жаӏэри, в общем, езыхэм хуейуэрат езыхэм къэкӏуэну. Сабийхэм къыдаӏыгъа езыхэм. Езыхэм зэрыхуейм хуэдэпсу мис адыгагъэм теухуауэ дыкӏуэну, дыхъуну, дыщӏэну, зэдгъэщӏэну дыхуейщ жаӏэри, езым мурад ящӏа къыдаӏыгъыу щытщ езы сабийхэм мыбы къэтшахэри. Мис модэ гуфӏэгъуэ махуэ адыгэ лъэпкъым Тхьэм дигъэлъагъу. Алыхьым жиӏэ. Тхьэразэ пхухъу жыдоӏэ Шкъут Анзори, Накӏэ Аслъан сымэ, Цӏыпӏынэ Идар сыми Тхьэм тхьэразэ пхухъу жыдоӏэ. Мис Ину модэ берычэт гуфӏэгъуэ, бесын, мис муэдэ ӏуэху дахэ къевгъэжьащи, Мис модэ ӏуэху Алыхьым дахэу фригъэфӏакӏуэ. Тхьэм жиӏэ, Мис Тхьэм муэдэ ӏуэху дигъэлъагъу. дахэ куэд фиӏэу, дяпэкӏэ мыдей щӏалэгъуалэри нэхъыбэу щытыну, мыдей къызыхуэсри нэхъыбэу куэдми ящӏам. Адрейхэми ялъагъу, мыбыкӏэ къекӏуэкӏыу, мис модэ тлъагъуу, мис модэ джэгу къэфэну, джэгуну, мис модэ къакӏуэу фыкъеблагъэ. Ди гуапэ хъуну. Унагъуэкӏи, унагъуэкӏи къэкӏуэн хуейм, унагъуэкӏэ укъэмыкӏуэм дауэ? Сабий цӏыкӏури дыгъэлъагъу хъуну, пщэдей абыхэми ин хъуну, игъэлъагъу, абыхэми уже пщэдей Щапхъэ пщэдеймыщэ. ебгъэлъагъун хуей, щапхъэ Щапхъэ ебгъэлъагъун йомыгъэлъагъуу хуейуэ щытым абы. заужьыну сабийм. Дигу зэрихьынур уже тщӏэти, дыхуейуэ дыкъэкӏуащ. Нобэ ди махуэр гъэщӏэгъуэну екӏуэкӏащ. Дэ дагъэлъэгъуащ пасэрей сабийхэм зэрыджэгуу щыта, и нэгу зэрызрагъэужьу щытахэр. Сэ нэхъ сигу ирихьащ кӏэнджэгу, дызэрыджэгуахэм щыщу кӏэнджэгур. Ар щхьэ нэхъ уигу ирихьа, сыт нэхъ гъэщӏэгъуэну хэлъар? Нэхъ гъэщӏэгъуэну хэта дызэрыджэгуа ӏэмэпсымэхэр. Дызэрыджэгуа ӏэмэпсымэ цӏыкӏухэр нэхъ сигу ирихьащ. Дэ дытекӏуэну, мохэр текӏуэну жытӏэу дыкъэкӏуакъым. Ди нэгум зедгъэужьыну дыкъэкӏуауращ адыгэ адыгэ джэгухэр сабийхэм и нэгу я нэгу зэрызрагъэужьым деплъыну дыкъэкӏуауэ. Сэ уэрдыху джэгукӏэращ сигу ирихьар, абы и ди командэр текӏуащ. Ар нэхъ уигу щӏрихьар фызэрытекӏуара, хьэмэрэ? Хьэуэ, ар нэхъ джэгухэм нэхъ сигу хуэкӏуащ, нэхъ сыджэгуну сыхуеящ. Дэ дигу ирихьа Дамокъуэ. Ар нэхъ гугъущ, ар нэхъ сигу ирихьащ башхэр, баш пӏыгъахэр, мэцӏантхъуэри гугъу уохь. Ахэр нэхъ нэхъ ӏэджэкӏи нобэ псори нобэ псори джэгукӏэхэр сигу ирихьащ, сигу ирихьащ, ауэ ара нэхъ сигу ирихьар. Сэри Дамокъуэщ сигу ирихьа. Мис а зэрыцӏантхъуэ нэхъ жыжьэ умыбэкъуэфу. Си ныбжьэгъухэм нобэ къэтщӏа къэтщӏа джэгукӏэхэр, джэгукӏэ и цӏэхэр ди ныбжьэгъухэм, ди адэ-анэхэм псоми жетӏыжыну ди гум илъщ. Сэ нобэ сигу ирихьащ дызэрыджэгуахэр. Итӏанэ сэ нэхъ гугъуу икӏи къысщыхъуар сэри Дамокъуэщ. Абы удзым нэхъ башыр пхуагъэуэнут, ауэ Плиткэм цӏантхъуэти, ну, бэкъуэфтэӏымэ. Ну, акӏэ убэкъуэну ухуейтэми, занщӏэу цӏантхъуэти, ну, къэбгъэзэжу нэхъыфӏт. Джэгурыкӏур япэу егъэкӏуэкӏа хъуауэращ. Ауэ Нартхэку щӏалэгъуалэ хасэм хэтхэм зэрыжаӏащи, адэкӏи къыпащэн я гугъэщ. Псом нэхърэ нэхъ гуапэращи, езы сабийхэр джэгум яфӏэфӏу, я гур хыхьэу хэтащ. Шэч хэлъкъым адыгэ сабий джэгухэр иджыри зэрекӏуэкӏынум. Уегугъуу щытмэ, мафӏэ цӏыкӏур мафӏэшхуэ хъу и хабзэщ.